Kusalo dhammo kusalatadhammattā hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyābyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā udayitvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhākotarabbuṃ paccavekkhati. Voṭṭhānaṃ paccavekkhanti. Sikkhāmaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ khīṇacittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā udayitvā jhānaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne pahīne vippatitārissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassati ceto pariyañāṇena kusalacittaṃ cittaṃ jānāti. Diṭṭhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpahīne kilese pañcavaggante, vikkhambhite kilese pañcavaggante, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Diṭṭhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ cittaṃ jānanti. Akusalakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpahīne kilese pañcavaggati, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ cittaṃ jānāti. Diṭṭhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāphalaṃ pañcavaggati, nibbānaṃ pañcavaggati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ Aniccato dukkhato anattato vipassati, so taṃ ghānaṃ sevaṃ kāyaṃ rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhau vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittasmiṃ khantacittam jānāti. Ākāsānañcāyatanakkiriyaṃ viññāṇañcāyatanakkiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakkiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatanakkiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāphalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, so taṃ ghānaṃ sevaṃ kāyaṃ rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhau vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetopariyañāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittasmiṃ khantacittam jānanti. Byākatakkhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, so taṃ ghānaṃ sevaṃ kāyaṃ rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhau vipākābyākate kiriyābyākate khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe dussinnāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Voṭṭhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati: kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati: dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussinnāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassā dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Arahā maggā udayitvā maggaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati. Kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Rāgaṃ karuṃ katvā attādehi abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karuṃ katvā attādehi abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati. Akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Arahā phalaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ phalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Vipākābyākatagiriyābyākatādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Sikkhā phalaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Cakkhuṃ karuṃ katvā attādehi abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākābyākate giriyābyākate khandhe karuṃ katvā attādehi abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ voṭṭhānassa, gotrabhu maggassa, voṭṭhānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa, anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānassa, nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānantassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhū-maggassa vuṭṭhānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sigghāya phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānantassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānantassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. akusalo dhammo abyākatattha dhammattha sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa kaṭattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kaṭattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bahiddhaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā kaṭattā rūpānaṃ uppāda rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā dhammatā aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatā dhammatā aññamaññapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vuṭṭhuṭā ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā vuṭṭhuṭā ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ vuṭṭhuṭā ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vuṭṭhuṭā aññamaññapaccayena paccayo. Vuṭṭhu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtatā aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvenam mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññatatthānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvenam mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatā ca abyākatattā ca dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā ca abyākatattā ca dhammatā nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvenam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katatā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhatā, katatā ca rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ, katatā ca rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Khandhā vatthuttā niyatāpaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtatā niyatāpaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katatā rūpānaṃ uppatta rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Bāhirajjhattuṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññatattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtatā niyatāpaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Mahābhūtā katatā rūpānaṃ uppatta rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattā niyatāpaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇattā niyatāpaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇattā niyatāpaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇattā niyatāpaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattā niyatāpaccayena paccayo. Vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekattā khandhatā niyatāpaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekattā khandhatā niyatāpaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa niyatāpaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā udayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Voṭṭhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggā udayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanissayo: purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ voṭṭhānassa, gotrabhū maggassa, voṭṭhānaṃ maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, Vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya dānaṃ deti. Sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññātatthāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ, paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikammaṃ, dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikammaṃ, tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa jhānassa parikammaṃ, catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa parikammaṃ, ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa parikammaṃ, viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanassa parikammaṃ, ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanassa parikammaṃ, nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catuttassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbassa cakkhussa parikammaṃ, dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikammaṃ, dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇassa parikammaṃ, iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikammaṃ, cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikammaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikammaṃ, yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Anāgataṃsaññāṇassa parikammaṃ, anāgataṃsaññāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇaṃ anāgataṃsaññāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ, paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikammaṃ, dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikammaṃ, tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa maggassa parikammaṃ, catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo catuttassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Sikkhā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādinti, uppannaṃ samāpajjanti, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, niruddhipaṭisambhidāya, paṭipāṇapaṭisambhidāya, dānaṭṭhānakosalassa upanissayāpaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayāpaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, vatthupanissayo. Ārammaṇūpanissayo: dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussinnāni garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā udditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Vatthupanissayo: saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayāpaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayāpaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, vatthupanissayo. Ārammaṇūpanissayo: arahattamaggā udditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavegghati. Anantarūpanissayo: kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sigghāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayāpaccayena paccayo. Vatthupanissayo: saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātapeti, paritāpeti, pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ ātapeti, paritāpeti, pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayāpaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayāpaccayena paccayo. Arahattamaggaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti, uppannaṃ samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati, maggo arahato atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, niruddhipaṭisambhidāya, paṭipāṇapaṭisambhidāya, dānaṭṭhānakosalassa upanissayāpaccayena paccayo, maggo phalasamāpattiyā upanissayāpaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayāpaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, vatthupanissayo. Ārammaṇūpanissayo: rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo: purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Vatthupanissayo: rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisunaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palāpati, santiṃ cindati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paribandhe tiṭṭhati, paradāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkāmaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ vindati, dosaṃ upanissāya, mohaṃ upanissāya, mānaṃ upanissāya, diṭṭhiṃ upanissāya, paṭṭhānaṃ upanissāya, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ vindati, rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā, Rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pisūnāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Kāmesu micchācāro musāvādo pisūnā vācā pharusā vācā samphappalāpo avijjā byāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pisūnāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ pitugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhābhedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitugātikammaṃ pitugātikammassa arahantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhābhedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantagātikammaṃ arahantagātikammassa ruhiroppādakammassa ruhiroppādakammaṃ ruhiroppādakammassa saṅkhābhedakammaṃ saṅkhābhedakammassa niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhābhedakammassa upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakattupanissayo rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hantvā tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, adinnaṃ ādiyatvā, musā bhaṇitvā, pisūnaṃ bhaṇitvā, pharusaṃ bhaṇitvā, samphappalapitvā, santiṃ cintayitva, nilobhaṃ haritvā, ekākārikaṃ karitvā, paribandhe ṭhatvā, paradāraṃ gantvā, kāmagataṃ karitvā, nikkāmagataṃ karitvā, tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, mātaraṃ jīvitā voropetavā, tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, pitaraṃ jīvitā voropetavā, arahantaṃ jīvitaṃ āropitvā duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā taṅkaṃ piṇḍitvā tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathadhammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Anantarūpanissayo akusalaṃ uṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātapeti paritāpeti pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ ātapeti paritāpeti pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo arahaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo purimā purimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ vuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo kāyikaṃ sukhaṃ kāyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Utu kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti, uppajjaṃ samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti, uppannaṃ samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo sikkhāphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathadhammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathadhammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, Samāpattiṃ uppādeti kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Uṭubhojanaṃ senāsanaṃ satthāya sīlattha sutattha sākattha paññāya upanissayāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayāpaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Cakkhuṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākabyākate kiriyābyākate khandhe karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisuṇaṃ bhaṇati, pharūsaṃ bhaṇati, samphappalāpati, sandiṃ cchindati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paribandhe tiṭṭhati, paradāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkāmaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ. Utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ sukhaṃ. Kāyikaṃ dukkhaṃ. Uṭubhojanaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthupurejātaṃ. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassā dhammassa passāsādapaccayena paccayo. Passāsādakusalakhandhā purejātassa imassa kāyassa passāsādapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa passāsādapaccayena paccayo. Passāsāda-akusalakhandhā purejātassa imassa kāyassa passāsādapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa passāsādapaccayena paccayo. Passāsādavipākā abyākatakiriyā abyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa passāsādapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ voṭṭhānassa gotrabhummaggassa voṭṭhānamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyā abyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā kusalā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā akusalā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthassa kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhāvatthassa vipākapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākā byākatāni kiriyā byākatāni ca aṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā byākatāni kiriyā ca aṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākā byākatāni kiriyā byākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā byākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākā byākato kiriyā byākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā byākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā byākatā khandhā kaṭattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vuttuvipākā abyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Passajātavipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vutthu kusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vutthu akusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa kaṭattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhā vatthussa atthipaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kaṭattā rūpānaṃ upāda rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtakkhandatarūpānaṃ uppādarūpānaṃ atthi passayena paccayo. Purejātaṃ arahaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi passayena paccayo. Saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi passayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi passayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi passayena paccayo. Vatthuvippākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātavippākabyākatakkiriyābyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ khandhatarūpānaṃ atthi passayena paccayo. Byākato dhammo kusalassa dhammassa atthi passayena paccayo. Purejātaṃ sikkhāvā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, vatthukusalānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthi passayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātakusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca khandhatarūpānaṃ atthi passayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātā akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca khandhatarūpānaṃ atthi passayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa natthi passayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthi passayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paññāvādassa vibhāgo niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.